Dina Yisa yi zaŋ yurilim n-ti a, kpibu n-nyɛ n samli ka a zaŋdi yɔri ma. Naŋzuɣu a diɛmda, m po naŋzuɣu a ni ti guula zuɣusaa. So n-di ma amaana ka m bɔri ni m bɔhi biɛri. M mi niŋ kam so bi wumdi n yɛtɔɣa, so bi nyari ma. Say you want my number. Oh yeah, take. Now you the one know my area. Here I day. You say I go carry you go out. You know I go pay. Now the one carry you go house. What next? Hey, you're under. Ŋmana yi ti taɣi yiɣibu, a nyarimi ka tɔhinim gba taɣi ŋmɛbu. Domin noo ŋun pili piɛɣu ni ŋun mi la dunia zaa m-bala, ka nyɛ ganigani. Liriganyili, lirigigbini, kantoli. Ashee tiŋ yi waɣa, tiŋ be di tooni. Dini ka Dagbaŋkpamba yɛli ni ban baŋ taba n-wali tinsi. Ti zuŋɔ paɣisara ni nachimba lɛbila yin yahi. Shɛba wuɣirila kpahigu ka shɛba larigira. Sinii tulli yina, a mi shiri n-nyɛli bee ban doba. Din kpalim la a hankali tariga, domin ni a yɛn puɣisi so, a bi lahi lɔri chaɣila. Gundaanaa Production hankali parigi sinii ka bɛ pii yuli bolli ni iPhone 1 and 2. Di lihiri kɔb piɛla ŋɔ, ti nyɛ a yɛri ni movement, Naawuni yi ku tooi zaŋ ni movement Naawuni bɔhim. A yi nya nubihi ŋɔ maa, Naawuni n-yɛn zaŋ li paai biɛhi ŋɔ zuɣu ni ŋmɛ li jitaaya. Hali bɔm mali DJ ŋɔ ku tooi ŋmɛ lala jitaaya bee? I don't fall for ashawo. Be my part, mama, jene my love me. M ba kura, man ni yina yiri shɛli ŋɔ maa, man yim na maa. iPhone zuɣu ka man yina, iPhone 6. Ti niŋ foon ŋɔ maa ka piriga paai iPhone nim bala maa. Kara iPhone zuɣu kaari a ti zaŋ nɛma ye ka be ka bi sula binyahari niŋ bɔtɔ nima. M po Naawuni ni bi taai datomi amaa na ni taai na police station yɛltɔɣa maa lan chaŋ finish case. A nyɛ iPhone din zuɣu ku gari kaman 1 year chani 2 years m-bala din na ʒi n-nyu to a doo ŋuni zaŋ li to bi shɛba. O Naawuni. A chama wain wuhi. A shi kuli niŋ ma niŋdi shɛli ŋɔ zaasa ka ti hona foon ŋɔ bi nɔra. No battery maa mi bi na ship iPhone na di di bi nyɔra shɛ a charge li. Naawuni ni bɔhi a tima, a ti pushi a ku nya alijanna. Man maŋmaŋ miri yaya. O miri yaya. Man ku mila buɣim ni ka yɛn kpe, ka anabi naan suhi kpe. A yɛn yi kpe a lana, o zuɣu bela chaana, man iPhone. M mɛri I house ka mali I car. A doo mali a sabin nira ni iPhone kpiŋ. Ka di gahi kpɛrikpɛritiba kaman kpaliŋkpaa, naba wura, agbogboloshi, one way, DJ Dɔɣila ni ban pahi. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii ka sayi sitɔɣu kam puuni. A nyari zaɣ bɔli maa Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 dundoli maa ni. A ʒi Jumani bee Ataaya Base ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Sinii maa n-nyɛ iPhone 1 and 2. Alaafee ka n laɣim ya zɔŋ ŋɔ ni. Yɛl shɛli niŋdi n tiŋgbani ŋɔ ni ka n suhu bi yuli. Zuŋɔ ku mali ku wara bee yɛn niŋ suuna bee bɛ yi yɛn lo amiliya ka nachimba yina ti ŋmɛri a bimbimbibi shɛŋa la, m bi bɔri ni n ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni yaha. Di pa ti taɣi ti kaya ni taɣira dima ti ni mali bee ti mi ka di niŋdi n tiŋgbani ŋɔ, m bi lahi bɔri diɛn shɛli ka di nyɛla a bimbimbibi. Nachimba maa pɔi paai ni bɛ ku lahi doli ti kali maa. Ni bɛ ni birigi ti kaya maa, bɛn kariti tiŋgbani ti kaya maa kpɛhi yɔɣu ka di mi ni tu shɛm bala. Di zuɣu ka n laɣim ya ni nti zaŋ lala n-zali kom maa tin ya. Ni yi zaɣ yino kam wum ka chaɣ sokam zaa zali paɣ deemi. Di zuɣu zuɣu ku mali ku wara. Wulana bɔri ni a bɔla bihi maa ka bɛ gili yiɣi o zaasa n-ŋme molo moli n-laɣim sokam ka n zaŋ ni zaŋ zilin shɛli tin ya o maa n-zaŋ li ti ba. M ba Janko, Sachiri yɛli maa, Dagbamba yɛla yɛtɔɣa ni baa ŋɔ. Ka a niŋ o mia bee pala ɛɛ nyin su a karimanima ni a chaɣ m-ba a karima ŋme m-moli n-zaŋ sachi zilim kom maa ti ya ŋɔ ni. Naa suhura tɔɣili yɛtɔɣ shɛli din yina ŋɔ maa di niŋ ma nyaɣisim lala yɛlli ŋɔ maa yi pun bilimi ʒi n suhu ni kaman suhu ni kuhi la hali ka n daa ti yɛlli jiŋli ni ka nyɛ taya niriba sani di zuɣu din pa yi yaa noli ŋɔ ni maa na Naawuni yi ku ni o nam puuni di zaa saɣi ti li ka yɛn zani kpe ka suhi yi ŋɔ kpamba ni asanzanima ni yɛlikarizannima ni bɛ zaa kpaŋ bɛ maŋa ka bɛ yina ti zani a yɛtɔɣa ŋɔ maa nyaaŋa ka ti yi ŋɔ maa ka di zani kalinli zuɣu. Bɛ nyɛla vi ti ti yiɣi ka tinim bɛn nyɛ bɛn nyɛ toondannima ka yi ni Naawuni zaŋ tiŋgbani ŋɔ maa fukumsi niŋ ti nuu ni maa ka ti bi ti zaɣa ka tiŋgbani ŋɔ ni. M balima m bi ŋmaari a noli. Bɛ malila yɛtɔɣ shɛŋa bɛn ʒiya ŋmɛri li maa booni maa ni dee ni DJ bee bumbɔnima bɛn ŋmɛri kuya maa bahiri ba maa. Bɛ malila ku shɛŋa ŋmɛra bɛ yi ku shihimi hali yuŋ kurigi piinaayi saha maa ka o ŋmɛ lala nam kuli maa bahi ba ni dee naa ni alaka movie movie. To bɛ yi ti kuli ŋmɛ li bɛ dii movirila paɣisara maa. Lala ʒiɛri a limam ni yɛli shɛm maa o yɛn ni sokam lo n-kɔra yina. To ti zaa mi yɛn loya kpaŋ. M ba kɔri a be gala. A yiŋ mali di bia ka n yiŋ mali di bia. Yiŋ o lan zali o zaligu. Yiŋ o lan mi zali zaligu ka o mini bali maŋ zali maa. Bia bala ya ba. To n ni ti sɔŋ duma yina. A yiŋ bia wɔri o biriba m-bim muufin ka o wɔra. Bia bala ka a boli maa ni ti kuli hajiri tiŋgbani ŋɔ ni. Dinzuɣu ka n yɛn ba jaŋfu maa. Ɛhɛ bia m-muli muli maa. Ka yɛtɔɣ shɛli ti kana ka a yɛn yino bɛ m bala maa ti malila di sanda ban paara naa tim sanda naa ku deeri a gba ku deeri ŋɔ kpɛm kam yi deeri di ku zaa di mali ka naa sani a yi naa nuu ka din daa zali zaligu maa din ku nyɛ shɛli din lahi pahi nyɛla ni yɛn ti la lahaba shɛli nyɛla yɛn ʒinila kpe ka yɛla ka dima tuma ka a ti ti ma ti jina ni ti daali zumba dali hutuba nima ti ni zaŋ li pahi n chaɣi yiŋɔ nim pa baŋ kaman zaligu n nyɛli ni lala bindi laa maa ka yiŋɔ kpambi zaa saɣi ti li ka di ko na bin wari li maa bi pandi bi chanila bi zaɣa a ni ku nyɛ paɣasaribila ka o mali shɛli yina a yɛ ninvuɣu maa ka a ku lahi leei o bahi Nachimba maa maa ti lahi yɛra bala ti ti nyu bi koliba ni bin nyura bin chaɣasiri shɛli voori maa woi di bɛ pam tɔ tɔ naa yi kuli o na lala yɛli maa shee ti kuli yi nyɛ ne yɛli ŋɔ chɛli ti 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 nim ba amaa yɛn zali kpɛ ka yɛli yiŋɔ kpɛm kam kpambali nyaa yɛli Karizannim zaa bi kpaŋ bɛ maŋa ni asanzanima bi zom Naawuni ka zani ti naa nyaaŋa. Ka lala yɛligu maa ka di zani. Ti yɛn ʒila a ba nyaŋ gba, a kul niŋ jiŋli ka so yɛli zuɣu shɛli mi nyin chaŋ paɣa maa din paai sachi ka ti yihi o kpɛŋɔ. Ni naa naɣ ba. Ni naa ni chaɣ a zali ka di yiɣisi. Naa. Baliba niŋ paai. A naa bala. Naa ku yula ti yiŋɔ nima. Bee tiŋ daa ka Naawuni yuma. Limam Simon daa paagi afu ŋɔ bee daa bi zaŋ li ti o, to ti yiŋɔ di tiligim maa. Ti naan ku lan mi ti Di tiligim maa. Ti naan ku mi ti yɛn gbaali shɛm. To, Lu zaŋ viɛnyɛla lu zaŋ viɛnyɛla zuɣu n gba ni kpɛ duu ŋɔ. Ti fuɣi yo. To, sachi. Ti ʒila chɛ ka ti zaŋ sachi bihi. Zumana ni zaŋdi dagaba mini molo maa. Sabishini. Ni dagaba mini molo. Sabishini yaa zuma yaa nima chaɣa karima mo molo ŋɔ. O molo. A len kana zuma a bi niŋli bini ŋɔ maa. Naawuni wuli. A len kana a bi niŋli li. O niŋ. Ka kpaŋ ko ŋɔ na bee? Tɔbu alaafee? Eh, alaafee. Ti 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 kpɛla nayili ti puhi naa. O chandi maa ka yi chaŋ maa. Ah, ka yi chaŋ maa ni wula? Eh, to ti ni chaŋ maa ti puhi o. O yɛli ni ti ni kana shɛm maa ni di viɛla. To din mi ku beni nyɛla o suhu paligiya pam amaa asanza ninvuɣ so bi za ti nyaaŋa zaŋ chaŋ ti diɛma maa polo. Dini n-chɛ ka ti diɛma maa yɛtɔɣa na kul nyɛ lala maa. Dinzuɣu di di kul nyɛla di kul saɣimmi ti ti ka pahi. A nyɛ tiŋ naa ni daa yɛli ni lala diɛma maa o bi bɔri li maa ti zaa daa ʒila zɔŋ maa ni naa gba mi mi ti ya ŋɔ o mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma di zuɣu bɛ ku tooi yɛn gbaai gbaabu biɛhigu din yɛn ti tooni din yɛn niŋ ka ti ya ŋɔ biɛhigu ka di chaŋ viɛnyɛliŋga. Aya ka n nuu ka di puuni to yi mi ni zaŋ li doli ma ŋɔ maa ni yɛltɔɣa muni ka n daa yɛli ya ka yi ma hankali maa ka di ŋmanila di na bi gbaari li yi ni yɛ nɛma ŋɔ maa ni daa yɛli ni yi yɛm nɛma ŋɔ maa chaŋ ti puhi o maa yɛli ya ma Naawuni zuɣu yi ni yɛ ŋɔ maa chaŋ maa o paɣi ya mi bee o tun ya? Yɛma ŋuna o paɣi ti ma amaa a ku be biɛhigu puuni ka binshɛɣu gba zaa paligiri a suhu dama ti ni niŋdi ti ni wari lala waa maa ti gba zaa suhu ni chaŋ ti ga binshɛɣu shɛli m-bala maa dinzuɣu dini n-tiri ti suhupiɛlli. N waya bɛ mi ni sun ya maa bee ti ni sun ya maa ti ni sun ya Ti bi yɛli ni yi di diɛm yi bi gbaari Dagbanli maa ti bi yɛli ni yi di diɛm. A nyɛ yɔŋɔ ti ni bi lan diɛmdi maa maa di bi lan nyaɣisa. N waya din ka n yɛli maa ya ti bi yɛli ni yi di diɛm ti yɛliyamiya lala silimiin binyɛrisi ŋɔ maa yi yi chɛli li ka labi ti kali maa kali maa ka ti bɔri ni yi gba kpaŋsi. Ti di kuli pɛɛmirila mi ginda ti yi niŋ ŋɔ ka ti niŋ ŋɔ. Di bi niŋ la di bi niŋ la di zuɣu ku chɛliya li yin dee baŋ ni ti niŋ sunya ya yi baŋ ni ti niŋ sunya yi niŋ su ti ɛhɛn di zuɣu ti ni bɔri ni yi bɛ shɛm maa di tu ni yi bɛ laa kamani yi ni ʒiya ŋɔ niri kam yɛn nyɛ ya o ni baŋ. Yi ku chani ka sokam yi nyan ya, o ni baŋ ni Dagbaŋ bihi n-chani ŋɔ. Ɛhɛn, zuliya kam malila bɛ nɛma. Ɛhɛn, di zuɣu hal ti ni. Maa gba ti ni tooi zaŋ ŋɔ maa kpɛri din ni hoo. Dance maa. N zaŋ ŋɔ zaŋ kpɛ. La record dance maa ti ni tooi zaŋ ŋɔ kpɛri di puuni. Di ka shɛli. N ŋɔya a ni yɛri ni yi ni tooi zaŋ ŋɔ maa kpɛ di puuni maa neeni kam malila bɛ ni yɛri li luɣ shɛli polo. Ka yi ni lihiri gola, ka a mi nya ka gola yɛ zabba gbaara. Bee yi ni yɛ neen shɛli ŋɔ maa, yi mi nya li ka bɛ yɛ li ŋmɛri bolli. Eh? Di zuɣu ti ni kuli zaya ni lala bini ŋɔ maa, di ku niŋ maa. Ɛhɛ. Tiŋ naa ku tooi yɛn zali zaligu ka ka man zaɣ bilifu ŋɔ ka n yiɣisiri li. Di zuɣu di ku niŋ. Di ku niŋ. Di bi viɛlimi di bi viɛlimi di yi di nyɛla di viɛlimi bia ŋɔ maa yaa yi malila yi kaya ni yi taɣara yi ku bori lunsi na ka bi ti diɛm diɛma maa ka yi gba bɛ dinni di taali n nyɛ ti yi yi ku so jinjɛma maa n gbaali n vooli niŋ yi gbuni nyohi ni n chɛni ŋɔ maa laa ka bi niŋda ai ka bɛ di bi viɛla ka yi kuli tahi Ti paagi buroku la to biwula la yiɣisi n suuli zaŋ na n zaŋla ti sɔŋ kpɛŋɔ a ku chɛ yɛltɔɣa shɛli din paai ne wula alaafee ne wula ne wula yaba ai ne wula Yi yɛli ni ti di lan n wa daansi maa. Di zuɣu ka ti niŋ kana maa. Woi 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 zom ka chɛli woi dina n kpɛri yi de yi bolo ni yɛltɔɣa ni ka bɛ mini ma zom ka chɛli Ba ma din la din la waa maa dini n chɛ ka ti gba zaa ha mali suhupiɛlli ka be yiŋ ŋɔ. Zɔri. Dini n tiri ti gba suhu. Ŋun ka n chaɣiri taai yiŋɔ maa naa yi ku zaɣi shɛli man lan ka noli din yɛn yaa yɛli naa ŋɔ yɛn nyɛli. Ai m ba wula na. What? Man naa nuu yi ku yi ti yiŋɔ nyini m paya. Man paya maa yaa naa mi ni je shɛli n tooi bɔri li. Ti chaŋla m ba kuɣudoo sani ka o te ni yɛlli kam zaaha kpalinla a nuu ni. Dini n-chɛ ka ti niŋ Ti kana. kpa mi nuu yaa das di nyɛla lunsi waa to naa ma naa yina paya zuɣu amaa das ŋɔ ŋuna woi zɔri zom ka chɛli yi ti ni buɣu ni taati ŋɔ ko n taai mini zaa man le lihira ni no man lihim ka yɛli ŋɔ Awa ti mi ni di kana ŋɔ maa ti di bɔri ni ti zaŋla ti yaa n jɛla ka a di be ti polo ka dansi maa. Yɛlimaŋli nachimba ŋuna n bi diɛm ba birigu m bimo ka bɛ ni mini zaa zom ka chɛ to yi zo ka chɛli a so ku tooi dabi yi ŋɔ kaman wula n bɛni n nuu paya zuɣu amaa daa zuɣu polo ŋuna n nuu pari zuɣu n ku tooi yuli daasi maa yɛltɔɣa n ku tooi yuli daasi maa yɛltɔɣa ma yɛli ka a bɔri ni a tima maa nyɛ mi tɔɣa to din ŋuna paamiya paamiya Sɔrɔ ama ni mo ama ni mo hali kala zama maana yɛrimi la yɛltɔɣa niŋ gbaai a bɛ ni zaŋ la yɛltɔɣa Bawa din be shɛm maa yaa. To. A nyɛ ti daansi ŋɔ. Dini n-nyɛ ti gba zaa. Ma a nyɛ daansi ŋɔ yaa. Ma ni di ni yɛri ŋɔ maa. N yɛri maa ka n suhu duɣirimi. N bi diɛmdi nachimba. A yɛri ʒi o n bi diɛmdi nachimba. Bawa ti maŋmaŋ mi ni waa ŋuna. Ma n yɛri Mi ni m pili waa. Wula aba n yu waa yɛltɔɣa ni. N yu waa yɛltɔɣa ni. Di zuɣu ti n chaŋ. A chɛmi ka laɣi kpɛma gabi dini din nyɛ zuɣu ni maa ka n zaŋli ku buɣim maa. Ka yɛli naa ti Di bɔrila. Man pahi zuɣu man pahi zuɣu chɛni ŋɔ ye pala tiɛɣu gbaŋ koo maa gabila wa a yi ti zaŋ laɣa shɛli taɣi ŋɔ to to geeto ŋɔ maa ti mali laɣari pam yi kee tɔɣa shɛli man yɛli yaa bari bari pa ti to taba so nya aba dabali ba dabali ba zubu je pa ti na kpalim pa di ba pa wa lɔri so chɛmiya ni kpɛ so maa ni to daansi maa yaa ni lihiri zuɣu ni lihiri zuɣu maa n deei ku kpɛ zuɣu ni zuɣu ai yɛltɔɣa kam ni na ni ni taa ti ti kee dɔɣi shɛli to woi ti ku tooi ʒe la to poya ya le le yɛŋɔ ni fa shɛm Shit. Russ, I better turn my microphone on. Shit. It's not. Alaafee ka kana maa. Ee, ti malila laɣa tibo yaa to ka bi ku kpuɣi n zuɣu n tiri n lihilihili hali ka di ti ku ʒɛmi ni paɣa kuɣuli maa n nyɛ ka di baai di mi yɛn niŋ ka di ti yɛla ka a lihi ka ti nya ka n chaŋ ti viligi sambani maa to di kanna ka n kana maa. Ka ŋɔ mi kuli nyɛ din ka kanna a ku timdila bihi maa ka bɛ kana ti boli. Ma maa yi ku kana ŋɔ di ku mali ashili. Ba a to a ku booni ma ka n kana ka a ti yi. Naawuni zuɣu. Biɛhigu ŋuna Naawuni ni tooi ku niŋ binshɛɣu kam o ni bɔri. Lala n-nyɛ li. Amaa shɛŋa ku beni ŋuna biɛlitali maa gba di ti niŋ di ku kabigi zuɣu pam. Lala n-nyɛ li. Di lahi niŋ lala maa a ku chɛmi ka di n ku boli ma ka n kana. Pa taali, pa taali, pa taali. Ka n kani. To n kuli maa ni kana. Di bi ti niŋ Amaa di di bɛni ka n deegi man na di naan di niŋ kpulimbu a bi nyɛla di naan di niŋ kpulimbu di lee chɛ ka n paai yɛn ka a lee deegi. Oo ma yɛla ni kpɛm tabi maa gɔrim bili ŋɔ n daa yaa kuli gbaai ma ka n kpuɣi napɔŋ n daa miri yɛla n daa miri yɛla ka gɔrim maa daa chɛ ka n bi tooi kana. Ka chɛ ma lala boligu maa ŋuna ti ni daa bi tuli chani yini n-nyɛ ti kpamba. Boligu maa ŋun yaa daa ku tuli di chani. Boligu maa o bini daa tɔɣisi li shɛm maa anfaani boligu n-daa nyɛ li aliheri boligu n-daa nyɛ li domi ya ŋɔ ni ʒiya ŋɔ maa ti zaasa tiŋ n-nyɛ li. Dinzuɣu yɛltɔɣa shɛli ti kanna ka di ŋmanila di mali bukaata ni ti tim nuu ka biɛhigu maa zani viɛnyɛla ma di tu ni ti tim domi a bibirim bim shɛli bɛ ni ŋmɛri ŋɔ maa din ku tooi sɔŋ ti din dee pala ti kaya ni taada ŋɔ maa binkumda ŋɔ maa dini n-yɛn che ka bihi maa baŋdi Dagbanli maa viɛnyɛla to ka a shiri ku yɛn niŋ ŋɔ yaa niri n-nya ka bɛ ti ŋme bangumaŋ ka a bi mi ma yɛltɔɣa biɛɣu m-bala dɔrinima maa bɛ ni daa o ni daa kuli tɔɣisi li ma yɛltɔɣa ti zaa sa mali nuu timbu yɛltɔɣa ŋɔ maa ni. N daa beni duu maa ni. N daa beni bee o? N daa beni. Man daa lee bi nyaami ka salichi bɔhiri maa ya. Ka a yi di di nyɛla a chaŋla luɣili kam yaa ŋun lee. Naawuni zuɣu gɔrim maa gɔrim maa n-daa tahi ka m bi tooi kana maa. O mi daa yɛli ma a ni kuli yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa lala bimbirim bim maa. Din bi viɛla. Din bi kuli bi chaŋ zaaha. Dinzuɣu ka yi ni taɣiri ŋɔ maa a lahi mali suuna bee amiliya ni dini n-ti ni di Bɛ ni buɣisiri bihi maa ni wara bibirim bim maa gba ka niŋdi yɛltɔɣa shɛli maa pa pa ninvuɣ maŋa waa bala. Bɛ ni bi ko n-shɛbila tabi n-zaŋ o nubil lɔri ŋɔ maa n-dihi so n-she nina paɣa ni doo ka chɛ bɛ ʒiya. Lala waa ka bɛ chɛ ti wari maa ka di bɔŋɔ din tooi wuhi ka yi ni taara yɛltɔɣa shee chɛbu yi yɛn na ŋɔ biɛri zaa m-bala di mali bukaata ni ti yiɣisi zani. Naa suhu yiɣisiya pam zuɣura kuli laɣisila kam nyɛla sanza ka be yiɣi tiŋgbani ŋɔ ni bɛ zaa daa deei di tibili hali o daa chɛ ka bɛ deei di ŋmɛbu ŋ-ŋɔli. Di viɛli pam di viɛli pam ti yi niŋ laa di viɛla ti yiɣisi zali laa di viɛla dinzuɣu lihi ka nya ka labi yiŋa ka labi yiŋa to to ka tuli la sahala kuli gbaagi o mi ka je lobina bee ni ba gba ŋɔ o miya pam dali maa ni It's about time we got rid of those armchair revolutionalists in the front line doing nothing. Shit! Mad Beats, are you ready? Turn on the mics and open up the volume a little bit. Cause it's the king of Tamale alongside Shakar Bako. Are you ready? Ka chaɣu ti nya kom na bee? No, di saɣaya kom ŋɔ na di saɣaya bee yi nyu shɛli. Ka di chaɣu nyɛba bee? Dama nachimba mini paɣasara ban yi ti kana ŋɔ maa. Alaafee. Alaafee. To. Maa mi tini n-nyɛ Vimto guys maa. Mani n-nyɛ bɛ chairman. Tin kana maa, tiŋ naa ni daa zali o zaligu la zuɣu ka ti kana. Ti mi mi ni yɛlimaŋli ti yi laɣim taba ŋ-ŋɔ ti galisiya pam amaa ka ti ghettos maa zaa m-bɔŋɔ. Maa mi ti pumpumi amaa ti niŋ side maa Vimto nima ti niŋ galisi. Ti kamina ni ti ti yɛla kaman ti gba problem ni nyɛ shɛli. Maa mi ti yiŋɔ ni beni maa, maa mi tiŋ ni a yi di nam kana nachimba n-nyɛ nam maa ni paɣasara a mi lihi bi viɛla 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 ti ka ti zaa m-bɔŋɔ hoo ti galisiya pam ka nachin viɛla beni swag maa ŋuna a yi bɔri swag shee Vimtos so tiŋ naa ni zali o zaligu maa ti bi nya understanding din ni ka ti lihi kaman yaa yiŋɔ ni ku bala maa zaaha sokam malila o yaɣili yaɣili ni nyɛ shɛli di zuɣu tinim yaɣili n-nyɛ a tinim yaɣili n-nyɛ kuɣu duu ka ti yɛli kaman a gba zaa nyɛla ban pahi yiŋɔ nim ni ka yiŋɔ mali yaa dama yinim nyɛ asanzanim maa yɛlikarizanim maa bɛ yi ku yɛli naa m-bɔŋɔ afa m-bɔŋɔ yɛlikarizanim maa yinim nyɛli a gba yi ku tahi yiŋɔ di fɔrimi ka o ti di kamina ni ti ti zaŋ a ka a lee ti sapɔta a ba o ti yɛn kpe a mi ka a sapɔti ti ka tiŋ naa ni zali zaligu shɛli maa ka di na tooi yiɣisi because ti ku lahi tooi enjoy yaha zaligu maa di bi chaŋ kura maa mi din niŋ shɛm ŋɔ maa di niŋ ka tiŋ naa ti yɛn chaŋ puni ka ni di ti o ti tooi yee ti nɛma ŋɔ maa sɔŋ ka kana ti sɔŋ o tinim neege ti ku nyɛla neege sɔŋ maa ka kɔbu lan be ti ni nɛma ko baŋ you see Chairman, a chɛri n ka o baŋ ni ti yɛn zaŋ o niŋ ti toondana. Ai ka toondani ŋɔ kaman ka toondani ŋɔ yɛla m-muɣisi ma man pun nyɛla n toondana a mi yin chaŋ kpɛna to zuŋɔ maa di di ku tu ni yin bi tiri jilima maa to zuŋɔ di di ku tu ni yi kpaŋ yi maŋa n-ti jilima a yi bɔri ni nir sɔŋ a a mɔmsirimi ka o sɔŋ a amaa yin kana maa yi zaa ku zala lala jaɣinli jaɣinli so bi damdi. No, ti nyɛ neeges maa. To zaŋ neega tali maa chaŋ ti ka yi ti diɛm yi diɛma. Dama gbaabu maa ni daa yɛn gbaai maa, n daa ku tooi yɛn niŋ binshɛɣu tiŋgbani ŋɔ ni ka bi boli ma. Di zuɣu ka ti kana ti paai Ti mi zaŋ ha daa bela din gbaai ni di yi nyɛla kali maa yɛltɔɣa kali binkumda maa ni di ŋuna o bɔra. Amaa yi ni chaŋ ti kpuɣi guŋgɔn shɛŋa na ti ŋmɛri ŋɔ maa ni o bi bɔri li, ti zaa zala o nyaaŋa. Domin mi mi ni lala binyɛra ŋɔ maa dini n-che ka tiŋ beni ka nyaɣisa. Hali development dini n-tahiri na. Ka ban be kuraha kɔri ka di kanila bɛ bi beni. Puuni ka ban A chaŋ beni. maa ni bɛ gba bi enjoyiri o. Laayo. Bɛ bi diri nyaɣisiri shɛli. To di saɣiya ni lihiri zuɣu. N yɛli maa ni lihi di zuɣu. Ni wan lihi di zuɣu. Chairman, yɛli ti bɔri ni o chaŋ na yili. Di waa yin kpabi ma mi chaŋ. A ni kana ti yɛli niri ni dee a bɔrila bini ka n yɛli ni ni lihi di zuɣu. A chɛbirila a zabiri ni a yɛli ma ni dee n yiɣisim ka ti. O ni na ku yɛli shɛli ŋɔ maa ti ni na ku kana ti yɛli o maa ti yɛli o maa a mi o gba zaa yi zaŋ o niŋ kurili kpɛri puuni o paai tiŋ To na o ko yi paai tiŋ yin na. zaŋ shɛli kana ti paai ma ŋɔ maa ka daa yɛn zaŋ yi chaŋ nayili maa yin ku zaya ka tia n-zaya ka bɛ ŋmaai ka che gbirili sansa maa laa ka yɛn zaŋ nayili Ɛhɛ to di saha yi na yɛn bɔhim la damdibu maa yi ʒishee yi ti baŋ di a yɛn puhi nira di tu ni a damdi tiŋ ka yi kana ka n zaŋ ya chaŋ. Din ŋɔ naa ti zaŋla bakɔi bɔɣili la m-bali damdibu. Ɛɛ to din ku bela yi sani hali di ku nyɛla dee yuuni gba ma man bela n-nya. A man gba yɛliya din beni. Di ninni ti ku bɔri ni ti yɛla ka a lihi di ninni. Din ŋuna guli nyɛma sambani. Laa binkumda maa di gba saa ŋmɛra ni kali maa ni di yɛn bobba mi di baani nyaa ni a bimbim maa ka ban gba zaa mali n wumdi bi nyaɣasim man yɛliba naa ni ku yɛli ŋɔ maa tiŋ daa ku zali o zaligu ka yi daa kpɛna la kamani ti birigirili mii zaŋ yi yɛli chɛŋ Ti ni ku zaya shɛm maa laa ka ti zaya. Di pa si bala. To di ni nyɛ shɛm m-bala. Di dɛde ka a ku yɛli ba maa. Maya yin daŋ kana ti zani shɛm ŋɔ maa, zaɣ kurili n-nyɛ ma. Ma ban bi damdi gba. Le? Ai! Bɛ kuli zani zala laa tinli tinli. Maya yi daŋ zaya shɛm, maya ya bi chaŋ ti bɔhi n damdibu bee ti baŋ ni a ban kana ka n zaŋ ba chaŋ la ya. Di dɛde bala. Ai! Di dɛde bala. Di dɛde ka a ku yɛli ba maa. O tira ʒiniya tira ʒiniya mini kpam maa zaa daa laɣim sɔŋ ni a nyɛ yin daa ku zaŋ laɣ shɛli maa na n ti tabili man kuli maa di daa bi doli ma kuli maa la di daa bi saɣi ma gba n daa ku diri la zuɣu maa ni ka yaɣi no laa Ko yi mali nimmohi ŋuna yi yubu ni niŋ yin dee mali nimmohi Naa mi ka ti bɔri naa n gafara yubu ni niŋ. O naa bi nya ka ti dansi maa ni bi lahi ŋmɛri maa bi nya yiŋɔ ni fɔhi shɛm. Di fɔya ŋuna to a nya yaa ŋɔ maa di daa lu ya daa lu ya bɛla di bɔri ni yɛn nyɛlimi ka di timsa. Din sani kuli maa. Laɣafu maa ka yɛn maa yi ku nyɛ miliɔn dibata bee miliɔn dibanahi din dee di biɛni ban zaŋ kpɛ zuɣu maa na n gafara yi yubu ni niŋ a di niŋ a tom ku tooi yɛli ni a chɛ ka o zaɣali to n bawla dede ti get usman ti laɣam na saha to tin to to hali ti zaŋ di tuna di ku paai miliɔn dibaanu To a yɛ fim ni yɛ shɛm din dee paai miliɔn dibaanu eh man yɛn saa ni binshɛɣu kam bahi eh to ku chɛ dibaanu kuma yɛ tim mɔmiya Di niŋ ka di nyɛ liɣiri chasu doya. Ni zaŋ liɣiri ti a hali ka ti yubu ti niŋ. To daa so a yi ŋmɛlim ma. Dama ti ni yubu ka ti bɔŋ di niŋ. Yi ŋmɛlim ma. Ni ku yɛn ni ŋmɛlim ma. Chɛ ka luɣa paɣa zaa. Ai! Laɣiri kam mi ti mi ni di n tari Ai! Tini hali ti bi kɔhi kpalim zaɣ yini. Nyama, yɛn yɛla a nyɛ ti dance ŋɔ din dii pili ŋmɛbu ka ti pili dance maa wɔ diɛma yi lee yɛn zani nayili sambani ni ka di nyɛ lunsi bee gooni din su a chɛ. Laɣiri kam ka a yɛn di chɛ n-ti niŋ a. Vimto boys. Vim. Vimto. Yi wuhi ma. Yi wuhi ma. To ni ŋɔ tin kuli. To. Ti ko chaŋ ti mali shili maa. Ku mɔya. Ni laɣiri maa. Zaama ku chɛ ka di paai. Din kana. Din kana. Yi wuhi ma. Bawulana. Vim. Bawulana. Vim. Vimto boys. Bawulana. Din yubi na. To. Di yala. Nyama. Ta su dɔya. Mo ya. A lɔri ni yɛ lɔri mun ya. Mo ba kan. Mo mo wa ne yɛ shɛba. Jemiya, jemiya, jemiya. Ah. Ayya. Ayi ko bihi ni tu ni bi bɛ shɛm puuni a yi chɛ ŋun gari a sani a damdimi a ŋɔ zuŋɔ yin kana shɛm ŋɔ maa mali ʒiya to amaa ti ni daa ku ʒɛ shɛm maa laa ka ti ni na ku ʒɛya dama kali maa yi ni kpaŋsi kali maa din ŋuna ti wumya amaa laa gungona chaŋ zaŋdi maa ŋuna di ku niŋ. M ba Kɔdu, ka di zuɣu gba ka ti kana maa. Alaafee ka ti kana maa. A mi man mini a daa pun tɔɣisi. Haba, haba. N yɛrila kasi yɛtɔɣa. Woo! Di zuɣu ka ti niŋ kana maa. Ai. Ya ti ka a ti puha. Din ku nyɛ shɛli kam zaa ti ni yɛn kpe o la kpe. A ni ku mali fiila kam ka a di yi, a mini o ni tooi ti. Bihi ŋɔ yaa. Di zuɣu ka ti ku kana maa. Kasi. O ni ku yɛla shɛli kam maa. A mi ninkurigu m-bala maa di tooi tough time. O ku bɔri shɛli kam zaa. N saɣi ti li a gbaaya. Bakɔriti, ti ni ku ka niŋ maa ti ni suhi suhi. Ti ni ku chɛ o mi taai maa. A ni yɛn ni ku kpa ni a niŋ binshɛɣu kam zaa nyɛ niŋ maa. Ai, taali shɛli ka di ni. Dima maŋa. A dima n biɛɣu ni. Ai, dima maŋa. Chasi bɛ. Oi. Nyama. Hala ka yaaka bini ŋɔ maa ti mixi li maa. Din ka ti ni yusiri ka tɔri bihi maa. So a kpa ka yaaba. A ni tooi ku a ni tooi ku sikili. Chama to vooi. O ti vooli ka Man ku tooi gba man pun bi diri li. Na. Di saha Yin taali. First half. Ai yin dee La. ku kpɛhi ŋɔ maa ku chɛ ka yi suhu ʒiya. Me kpɛhi na yo. Ti kpɛ o na. Di ka taali. Kasi di nyɛ shɛli kam. Ti mi ti gatos. Okay. Di nyɛ shɛli kam ni kɔɔna. No problem. A ni doli ba chani. Ai. Chief gba zaa yaa. Man ku kam na maa o. Odo kam mina ni yɛn kpe duu. Di di biɛri ko a a yi zaŋ. Ai ma din tooi ku niŋ ka a tamdi yɛli ka n gbaai pirigili. Ma din tooi ku chana n ku chana ka a ti yɛli di wumma ka n lɛbi gba sɔŋ ka ʒiya ka wain. Di saɣaya oi n kpiimba ko saɣi. Ai ma ŋɔri yaa bi doli Ee wai di doya di doya. A waani maa, bɛ waani ma labisi. Ai, ma kpimi din, ma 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 kpimi yɛltɔɣa n-bala maa. Oi! Chɛ tindina ʒiya shɛm maa, ma dina ka zuɣu. Di yɛla ni pumpɔŋɔ a yɛn saɣim maa dahim gaŋ maa ka nyin kuli bi dɔni n-kpe o duu dahim gaŋ ti dɔni ka di mali a galiba to yinim maa n-labi maŋ ka biɛhigu maa be shɛm maa dahim gaŋ maa n-kuli beni maa a gba ku chili ha ka o chaŋ o lamlam ai Bani yaa gba na fiila ka n sa niŋda. Bee n sa gbihim ʒi n sa gbihim ʒi maa. Oo, n be dɔndira lala ka a yɛn yɛli Oo, ka daa di di nyɛ nyina a naan deei li a kuli ku deei shɛli di zaŋ ti ma ni man deei dɔni ni wula di di nyɛ nyina a naan deei li di di ku nyɛ nyini a naan deei li. Wai! A bɔhibu bala ka a bɔhi ma. Dede! A bɔhibu bala ka a bɔhi ma. Dede! N nyɛli, n nyɛli, n nyɛli, n nyɛli, n nyɛli. A kpaŋ a maŋa. Yaa kpaŋ a maŋa ka nyin boli ma. N di mi ni laa yɛtɔɣa sa niŋ ya yuŋ laa. N ti a la kpaligu bee maaji ka deeri a doo ni kpɛra. N be dɔndira to a ni bɔhi ma ni di tɔɣisi ma di di simsim ni a di pahila n zuɣu amaa a ni garigi li shɛm maa a pahila doo ŋɔ zuɣu m-bala. Doo ŋɔ zuɣu ka a pahi maa. A pahila o zuɣu. Ka yi ŋuni ŋɔ yɛtɔɣ bila nyɛ bo mi n-lee nyɛ li? Di chɛ kaman ma di niŋya laa kaman di man ʒim doro yiɣisi. To a nyɛ bi. A nyɛ bi a nyɛ bin gari. A nyɛ bi. Ni yɛli maa di tu ni a pahi n zuɣu. N pahi ŋun zuɣu. N pahi ŋun zuɣu. A zaŋ a yɛla chaŋ ka ti leei o puli. Man mi la yɛtɔɣa shɛli gba. Dahingaŋ maa ka nyin kuli bi nyɛli ka kɔŋ. Nira booyiri o. Naanzu ma ni lihiri shɛm maa, Naawuni zuɣu a bi chɛ ka n kpi. Ai, wula ka a bɔhira? A mini kuli doo yɛtɔɣa ni. Ti ni ku chaŋ nimaani ka kana hal ni ʒii, man ni lee mi naan chɛ ka ti yi nyamdi shɛm, ti yi bi nyamdi la. Din chɛ ka man yɛn yaa buɣi yɛri maa, a di daa ku baŋ ni a yɛn deei yɛla ti diri maa, n naan chɛ ka bɛ ni nya ka o di n-kpe diri maa ni bee ŋmala ʒili. Aba! N be kuli do sani. N daa yɛl o mi hal ka o na bi bɔri ni o na understand ka n yɛl o binshɛɣu kam ni o ku saɣi ti ti yɛtɔɣa. N saɣi ti so n gba sɔɣimi ka a na ku tuna Lala ku tumi na ku niŋ o styles maa. Ninkura ŋɔ maa yaa, bɛ bɔrila styles. Chairman, chɛ ka a nini taɣi ma. Maa believe ma ka zaŋ li bahi tooni bee ka laa. To a ni ku believe ma shɛm maa, to yɛn niŋla binshɛɣu kam a ni ku bɔri ni ni niŋ. Ma ma tiri a gbaam like o ni ku bɔri binshɛɣu kam dini ka yɛn niŋ. To mani eh ni dihi ya vi bɛ ti booni paɣaba eh paɣaba ni paɣaba Naawuni zuɣu kai. Bandi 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 kala a nuu pahi din ni. Naawuni zuɣu. N believe ya. To ku chɛ ka a nini taɣi ma binshɛɣu kam ka yi bɔra Naawuni zuɣu. Di ku Di ku chɛ mi ti bihi ŋɔ ka o n saɣi ti maa ka di ku booyira ka taste ku booyira. Chairman paɣa zuɣu. Zuɣu. Haba. Binshɛɣu kam ni nyɛ tuun Ti shɛli. mi ka dance ŋɔ maa Ni labi dini n-nyɛ binshɛɣu kam. Ni labi Aya. Ba shɛli gba kaman nyɛ o ka o tom pahi ti zuɣu ka ti wo waa maa. Haba. Ya believe ya. Ya. Nyama. Oi. A ni dance ŋɔ di labi piɛli ti yiŋɔ ka ka tuun bihi ka tiɛ ni. Man ni yaa naɣili maa gba naan zuɣu sometimes man ti ku kuli yaŋ ti ku tɔi ka di ku niŋdi ma wu shɛli. Ghetto song maa waa di bi chana di bɔra kaman irin din nyɛ group group dance maa ka yina ti ti dami maŋa ka di zab others. Ka gba zani nyama ami ma yi ku bɔra ti yi ti ku gɔŋ ti waa maa ka ti gba naai bini ŋɔ taa. We dey do skeleton, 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 skeleton. We dey do skeleton, Ka tikiri tikiri tikiri. We dey do kelebu, kelebu, kelebu. Guys. Chairman. Understanding ku ka din ni. Understanding ku ka di puuni. Naawuni zuɣu. Chairman nyɛli la. Di zuɣu man di bi zaɣisi eh? Saha ŋɔ ka ti ku wurim ti ghettos ŋɔ maa ka ku gɔri la. Because ti yɛtɔɣa maa di ka ninneesim shɛli o. Di ka ninneesim shɛli. Dama ti zaŋ ti yaa zaa chaŋ ti n-ti kuɣu duu. Ka o zaɣisi ti support o. Ŋun di ku yɛn saɣi ti ti eh, ka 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 yɛtɔɣa maa chaŋ viɛnyɛliŋga m-bala. O mi zaɣisiya ni o ku support ti. Nabi din ku biɛri ŋɔ paa n-nyɛ wulana m ba wulana. Ba wulana ŋun yɛltɔɣa maa. Nyama din ku mali ma gɔgaliga ni tiha dini n-nyɛ m ba wulana yɛltɔɣa. Ba wulana ni niŋdi binshɛɣu shɛli maa Naawuni zuɣu di kpɛma pam. 419 ka o nya ti ma. N ku chɛ ka ti ku bɔri laɣiri ti o, bɔri laɣiri ti o ka di zaa shɛli ti ka anfaani shɛli. Di zuɣu ti yiŋɔ maa nyɛ nyo n-ti yiŋɔ pam. Naawuni zuɣu n-nyɛ nyo n-ti yiŋɔ pam ka biɛla. Naawuni zuɣu a nya ninkura maa bɛ tiimi mi maa o. Bɛ ku tiimi mi. So a chaŋ ti paai ŋun bɔŋɔ ni a explain ti o ka o ti nya understanding di tɔmi. A chaŋ ti paai ŋun bɔŋɔ ni a explain ti o ka o ti nya understanding di tɔmi. Di zuɣu ti ni ni yɛn niŋ shɛm yaa eh? A nya ti ghettos ti wurim mi li man booyi mi ti ku wurim mi li ka ti lahi ka ghettos yaa ka ku gɔra ka sokam ku o kpabu. Yɛmaŋ ka yaa maa di ku tooi niŋ ai a nyɛ ya shɛm maa bɛ ka di lu suhu ti lan yaɣi nyama a nyɛ ti ni chaŋ n paai shɛm maa yaa di ku chɛla biɛla ti ni nyaŋ ba ku ʒiya ka nya amaa di niŋ ka a relaxi di ŋmanila kamani irin di nyaŋ ti mi maa amaa nyama di gba mi yɛla chɛŋ ka paai paabu shee a bi kumdi wumsim ti mi na bi paai paabu shee di zuɣu ti di kum wumsim nyama chairman ti ku doli li a nyɛ yɛltɔɣa ŋɔ maa man doli li pam n doli li pam a nyɛ m mini ya ni chani shɛm man ko ku lan yirila nyaaŋa n lan chani ya man ma ni nyɛ chaŋ ma ni tooi ku yɛn chaŋ luɣushɛli ka nya vice ka o ka yɛn mali shaawara ka chaŋ n ku zaŋ n zuɣu ŋme m-bɔɣi n-chaŋ understanding ti bɛ beni amaa ti di chɛ ti ku doli ba n ku doli ba nyama ti ku ŋɔ hali ti gbaai ninvuɣ yino ti bi zaa ti nyɛ ban maa ma ninvuɣ yino maa ŋuni n-nyɛ kuɣu doo chairman ti la ku doli a la ku doya o ku bɔrila paɣasarili viɛlli ti mi ku mɔri n ti ku nyɛ kaman irin bi so ŋun ku yɛn niŋ binshɛɣu kaman ka o ku tim o yɛlli kam yɛla ka gba wum ma. Nyama hali gba to yirimi ka ti wari waa maa ʒiya gama maa. Ka si try mi. Tana ku moma. Chairman ti relax. Ti niŋ laa maa din ŋmani kamani irin bi nyaŋ ti mi. Ti kuli chini tiba hali biɛla nyama ti ku doli ba hali ti doli kpaashee ti yuya niŋ ai ɔ hali yi zaa yi chi man bɛ chi. Ti niŋ election ka so lee na ti zaŋ zaŋmi ni ti chaŋ Ai aba wahala shɛli ti ni dira maa Naawuni zuɣu. Waliya ka ku ti shɛba n-daya maa. Ai ka so gba deei Final ti ku doli ba. Nyam ni kura. Gwamnati din ne yawa. Kasi, zamani. Rana ku pahira so a di chaŋ chandi maa ka a zaɣa kpee naan chaŋ. N zo, maa mini ninkurigu yi ti paai ŋ-ŋɔ eh, suɣilo ka a yɛn zaŋ ka tooi nya ŋɔ. Maa ŋɔ mi la, baa man ni yɛri ya ŋɔ mi ka yi chɛ ka chairman wum li. Mani kuli ni yɛn chaŋ maa, n naan zuɣu yɛn chaŋ mi. Hali chairman niŋ ba, man suhuri yuya ka bɛ bi wum li. To yinim zuɣu ka man lee ku bɔri ni n chɛ ka yi zaa understand lala gɔrim maa ka n gba suhu yuri li. After all, wula ka yi ku yɛn be tiŋ ni eh ku yɛn be tiŋ ka bɔri ni yi niŋ yi suhu yurilim ka tiŋ naa zali zaligu ka zaligu maa ka ka di lan ka a ni ku yɛn niŋ shɛm ka zaligu maa ka di na vuui biɛla. Pumpɔŋɔ ŋɔ yaa, bo Man zuɣu mi ka. ku tooi ku ʒɛya ka ku tooi dam man maŋa. Man ni ʒiya man bɔri chiilo pam. Ka You bɛ daa yɛn understand? ni kuɣu doo, bo zuɣu ka chairman daa zaŋ a kpa kuɣu doo maa? A lee kɔŋ o la nyaŋbu ka yiɣisi chani maa bee? Maa mi ni n ku tooi kɔŋ o nyaŋbu. A ŋɔ mi la o understand di to pam. Man gba zaa daa ti a like man ko n kpi o mi 1 2 ka gba nya o easy. Ka ku gba nya o n ku kpɛri o kaman nir ni yi ku chana bɛ mi laɣiri ya ka pihi li maa. Ninkurigu yi paai ŋɔ o yɛligu di tomi. Nyin ku yɛn force ŋun Ɛhɛn, so a gba zaa ni mi la maa so di bi tu ni a blame ma. Ku understand Yaa ba. ka a di yɛn zaŋ a chɛ ni maa n suhu bi yuli. Yaa ka ninkurigu ŋɔ ʒini luhi nyɛ bula. Nyin ku a yi ku ʒi o luhi o yɛn labimi ti lu. I see. N zo nyin yɛra biɛrim bela n suhu ni n ku dimdima. A ka nyini n pun yɛlli maa ni ninkurigu yi ti paai ŋɔ ni o yɛla tom wumli mani kuli ni yɛn chaŋ maa n naan zuɣu yɛn chaŋ mi. Ai, N chɛ ka kuli o ni yɛn chaŋ. chaŋ maa mi yɛn chaŋ mi. Chɛ ka o chaŋ amaa diɛma maa din labina kam kama yi yɛn niŋ chɛ kpe tiŋ naa ninkpambaliba maa ni diɛma maa chɛ. Champion, chairman, Jaffa Sopa, you dey lost. You go wound o. Ŋɔ maa ka ti niŋda ka win niriba maa. Ai! Jojo Allah. Ti ghetto maa m-bala ka ti na yaa yina ti chiilira. Asibaasi wuntaŋ ni yuŋ ti ku ti Ai sa'a kam ti di 4-7. Yes. Mabla nya kasi. Ogoya. Yaŋ yɛltɔɣa bibihi maa ni be shɛm maa ka o yɛn niŋ na n-tirisi tooni. Kuma sun yasa. The Kudo International. Kudo. Kudo. Jẹ́lẹ̀ kó o bang ní ti nírìn yìí o. Kudo International. Kudo. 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 Kudo one. Nyama kuli daa ka problem. Man yi ku yɛra la yɛltɔɣa shɛŋa yaa ka a bi ka a bi ka a bi a bi lihiri katiŋa ka paɣaba ayi ka a mali a a nyɛ tinim ghettos ŋɔ tini ni tooi chɛ ka a pali a daa diini ma man nyɛ chairman yi ti ku chɛ ka bi ti n ku nyɛ paɣasara ayi di puuni n zaŋ ti a ka a zaŋ pali a daa diini. Ka palibu ŋɔ kaman bɔra hali yi ti zaŋ ka palibu ŋɔ kaman bɔra a ku zaŋ ŋun bɔŋɔ maa tiba gba maa di ka yɛltɔɣa shɛli. Aba aba ai Kudo ti nyɛ taba Kudo san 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 san. Chairman, chairman. You dey lost. You go wound o. Teacher me, teacher me, teacher me, teacher me. Yema yisima yisima. Shɛli ka n yɛn yɛla a ni yɛn kanna ka piri sariga paɣa maa maa mi ni sariga kpabu nyɛla talahi tuma a ni nyɛ a sani zali niri maa lala n nyɛli ka chɛ ma a yi pali kana gba di ku niŋdi ma la lahaʒibu kamani di yɛn yɛla lala di saha nachimba maa ni binŋmaa maa ka di yɛ ka gba bo jinjam ka kpɔbiri maa ni Maa mi ninkurili m-bala. M maa mi ku chaŋ ka bɛ yihili di zaa di bi yɛn biɛra ka pa n ku tooi zaŋ a chaŋ tabi ni maa nyɛ n zonim maa ni be shɛm ka chɛ yɛlimaŋli wuna a so nachimbi shɛba. Ai maa tini ni diri di kantɔŋ maa di zuɣu a ku yɛn lihi timi ninkurigu ŋɔ maa ka yaa na beni. M bi bɔhi a gba kamani n nyɛla doo shee wula ka a nya? Ai chɛ maa mi a a ma mi ma ŋuna a ni ku bɔri shɛli kam zaa ha yɛn niŋ li mi a ni yi di zuɣu ti ni yɛn niŋ shɛm yaa bɛ ni kɔhiri nɛma nɛma maa shito shɛŋa maa wula ka booni maa ŋun ni zaŋ a ka ti chaŋ a ni yi ka n ti gahim gahim man ku yɛn ʒimi ka a yɛli ŋɔ ni lu n-zahim ma ka m pii ŋɔ ni lu n-zahim ma ka m pii man bi bɔri binshɛɣu din yɛn da maa so. Shɛba maa ka kuli chɛmi ka bɛ nya style shɛli n-kuli mali mala ka yihi teenkɔb piɛla ŋɔ maa ka m pa ʒira chani luɣili kam. Tiŋ naa mali wanzam Ti kuli lihi wanzam maa sani mi o deei o ku pini maa. Ka tiŋ naa wanzam sani ka ti yɛn chaŋ. Ban maani nachimba maa dini maa ka bɛ zaŋ chaŋ. O di saha a yɛn piila ni yɛn chɛ shɛli. Di bela patati ni ka n kuli lihi piigi ka bɛ zaŋ mali maliŋ. Ti nya buɣim ka datiɛhi na dooi guli ti. Oi! A ni yɛli shɛli maa yaa, ka lahi ka bɛ yɛli maa. Naa yɛlimi yaa. Ni kali dima ŋɔ ka o lee bɔri ni bɛ kpaŋsi. Amaa bimbimbi ŋɔ maa, ni o bi bɔri ni bɛ wari li. A din ka n yɛli maa, nayili maa sambani ni di ku kumi sabigi ŋɔ, di ku ku n-sabigi ŋɔ ka ban ŋmaari viidiyo ŋɔ maa ni foon ka bɛ ŋmaara ka a nya ŋɔ lana tu ni ti niŋ ni taba ŋuni n-ka tarimbu vuhi ka lahi yaalana yaalana ŋuni m-mali yɛlimaŋli nayili bɛ o. Ka yaɣili yɛtɔɣa ka n yɛli, n yɛlimi yaa, yaa n yɛli yɛtɔɣa shɛli maa ka n lahi ka o yɛli. Naa yɛlimi yaa eh? Naa yɛlimi yaa naa yɛlimi yaa ni kali bin kali diɛma maa din ka o bɔri ni bi kpaŋsi din ka o bɔri ni yiŋɔ nachimbi maa yaa bi kpaŋsi so yi mali suuna bee amiliya ka bi zali kali diɛma maa nimaani n diɛmdili amaa bimbim maa silmiin bi kumda maa ni o bi bɔri li. A nya yaa A nyɛla yɛtɔɣ shɛli ti ni kul gbubi kɔɣiri bihiri ŋɔ maa n-kul yɛri maa zaasa. Naawuni zuɣu ka di yɛtɔɣa di ka di ni neesim m-bala. Dimbɔŋɔ yaa, nayili, a yi chaŋ nayili, a yi chaŋ nayili nti wum nayilinim yɛtɔɣa maa, di malila suhubɔhigu. Ka lee baŋya ni tinima, ti ya ŋɔ nanim maa zaa, Dagbaŋ nanim maa, bɛ bi gbubi ti ni salo ŋɔ maa ni aadalichi. Salo maa mi zuɣu ka naa diri nam. Zuŋɔ ŋɔ yaa, A nya tarima, a ku nya tarima ka nya bi pa ni yɛn zaŋmi ni a kana ti yo miliyon pihinu ni piɛɣu ni bua. Amaa nayili nira, nayili kpambala, o nya pa ni ka bi gbaagi o chani nayili di ka yɛtɔɣa shɛli. Tarara! Tarara! Dami zuɣu tima! Yaa dami zuɣu tima! Yɛtɔɣa paɣa ti yɛri ma maa. Man ni yɛra mi yaa. Yaa ka ti yɛra yɛtɔɣa shɛli maa. Ka lahi nyɛli. Ka lahi nyɛli. Ka lahi. Naa yɛli mi yaa. Ni yɛŋɔ. So na mali suuna. Suuna. Bee amiliya.